бен күнте телехалегашнер эфирте танчин өдүргидек соңсор студиокул жакындарчын Светлана. Эресен Селена Эдлахуна министр Дмитрий Патрушин гардворты давсына оперативный штабды Тимур Гаваев орулцев. Энуна гол түрмөдүн негин хаврин тарена көтмышты белдвир кейже даволгон. Региона Селена Эдлахуна гардачын зенгилсары танчин цуке Янсин Эдлаху сара хойр минган хырын түрдүкчү жиле хойр зуна дөчүн зурган минган гектар намрин буден болна тосын урглын теренді бәне. Буден урғыцын экер аграйр ирмутты күтсі теткілді. Дмитрий Патрушев еліқсын мүнгегі аграйр ирмутты күркі субъект мұдын оник тұсхавы, дәкет болықла сүйірті аграрны ирдім сұрғыл ділгүріқі сұрғыр қалагды. Көтләшінірін белдвірін комплексіні керек болжына. Энцага абитуриент нарасы болын ойут нарасы мана орнуткен агропромышлен комплекс болына ход-холын әділ ұшын әмші куға бәділ тоқтықманы. Халмик танчты шунумыға белдвар махан фест гастрономин фестивальды в Давлукджана. Токсын авиасты хөверсін керек өлдвар мөрін сайрын хөрінлә болны хөрін негінлә бамбы цицкин фестивалын йоғытты болықман. Бірләғашнерин демгілесәр фестиваль ән керекті орылсына бағы болындуынды бизнес дөңгінже гастрономин туризм дергүрже бүкілдің авықла танчын туризмін болымже иктүліхі нөкіт болықман. Байрин керек үлдіверін зора сонин болықман, ода дейрен фестиваль давхы этнопаркин хазырты 2 үргін белдівір кегіже сянталы токтакже инфраструктурин шын абдиет мұт ұғылып жана. Мүрін сарин доланла хотел балсынур цискерлджахы тек туристическу поезд ирхмана. Манатанчин гейшнер текте цискерлджахы бамбы цискү тусхмана. Ошык нурур, манхасын элсюр, шаттык болгур, декат болхла халмык хотынды болна, бурхун бакшын алтын сүмінде отхмана. Халмыкты бамбы цискин фестиваль сардан мүрін сарин негне савын гучын күртіл давахмана. Давсын жылы керек үлдівір эресен, events in russian com янзар жылын сен гисын тәвін керек үлдіверін тоды орсымына. Дегат болықла этнографический туризмин халықар хөрдікчі Цукаресана тауын сенгесін этнографический үлдіверін тоды басы орсыман. Токсын авиасар танчын оң зүйсін талынгудар сәйхін сонин концерт, хаврин наадыт мастер-класс мұт ярымы сәсойлын болын спортын керек үлдівер мұт давықман. Арсан Сарайдын давылжана веді мини-бизнес ұтлыңғыды мүмгін ұғағары әді таврин болын талын сертификат скедік сұрғалин зора давықыманы. Керек үлдвір мөрін сарин арвын негалля төгірік шырен янзар давықыманы. Харолтын ғардашынар болжы Волгоградасы Викомас сервис сертификатсын ұтлыңген әлчі Дмитрий Фадей болны Любовь Смолякова болықыман. Экспертнер бизнесін нұвчын тускар келжі орылсачы болғанды бачым түрмедар селевгөт өкіманы. Эндіңгі бағы болындуынды бизнес келін ол сен төс висар күтсәк жана гиже тенгілігі керекті. Амур сананы нәрта келін олсын дектрин саңды әресен сойлын ачыта көділәчі Данара Басанғауны Даржи Ивана наинчелін үйінді нәрдіксін үйділтін асқын давбы. Нәрта литературын шинжіләчі қалымық таңчын күнті ірген барин ветеран мұдығы шүлікшінерін бичачнерегі қалымық екі сұрғылын бақшнерегі болын ұйытнерегі бағын аста литератур мұдың советин үшнерегі құравы. Ирсін кейшнерін темгілісер Данара Басанғауна йоста белікті литературын шалғачы шал Алтын үнін медірілді болын чекі. Эндір өддір Данара Даржиева, Рия Калмыкен, Дектрин журналын редакцин, редактор болжы, Эвре Метсерін болындамшылтарын хамдан көтілчесін ұлсыла қобалысына. 2-10 бағын аста литератур мұтты тұсханы. Күн тәтелі қалақ әчінір, имі зәңсәсі, эндіркі манағарцы тоқтыв, байрта қарық жай.